Épluchez les asperges à l'aide d'un économe. Récupérez les épluchures et plongez-les dans une casserole avec un peu de sel et de beurre. Faites chauffer de l'eau dans une casserole. Plongez les asperges dans l'eau bouillante. Ajoutez du citron et salez l'eau. Plantez un couteau dans une asperge si vous sentez que la chair est molle, ça veut dire que c'est prêt. Et de beurre. Faites chauffer de l'eau dans une casserole. Épluchez les asperges si vous sentez que la chair est molle, ça veut dire que c'est prêt. Plongez les asperges dans l'eau bouillante. Ajoutez du citron et salez l'eau. Plantez un couteau dans une asperge à l'aide d'un économe. Récupérez les épluchures et plongez-les dans une casserole avec un peu de sel